Suav Toog, khawv koob dab tsov ntu 66. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nej tseem tig rov qab los mus mloog thiab koom nrog rau kuv. Zaj kuv yuav coj tuaj tham rau peb mloog ua ke hnub no, kuj yog kuv yuav rov qab los mus tham txuas ntxiv rau zaj dab neeg Suav Toog khawv koob dab tsov uas yog ntu 66 lawm. Ntu no kuj yog tham txuas los mus ntawm ntu 65, kuj yuav yog ib ntu uas lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai heev li. Es cia kuv muab coj los mus tham rau peb mloog ua ke thaum pib mus rau tau xaus, seb ntu no nws ho yuav lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai npaum li cas. Thaum uas Suav Toog siv Suav Toog rab ntaj ntawd coj los mus tua cov tub rog Suav ntawd uas nws tuag tag tes taw taub hau, ces poob pawg lug ntshav ces txawm cuag dab tsi, ua rau cov tub rog Suav ntawd tsis seem ib tug li. Thaum no Suav Toog mas rov qab los mus rau tom ntej tom no, mas rov qab los mus nrog peb tus thawj tub rog ntawd thiab ob tug hluas tuaj mus coj Suav Toog ntawd, lawv sawv daws thiaj nrawm nroos rov qab los mus rau puag tom lawv qhov chaw so. Thaum lawv rov qab los mus txog ntua rau tod, ua rau Vwj Paj Yias mas txaus siab heev li. Vwj Paj Yias thiaj li hais rau Suav Toog hais tias, Thawj tub rog Toob, koj ua tau zoo heev li. Yog tias tsis muaj koj tuaj mus pab peb, xyov kob rog zaum no peb xyov puas yuav yeej pab tub rog Suav ntawd li. Thaum Vwj Paj Yias hais tag li ntawd rau Suav Toog, Vwj Paj Yias thiaj tig los mus hais rau nws cov tub rog hais tias kom lawv sawv daws kav tsij mus npaj zaub npaj mov kom ntau, npaj dej npaj cawv kom txaus. Hmo no lawv yuav ua ib pluag hmo noj kom loj heev, ua kev zoo siab qhov lawv yeej kob rog ntawd, thiab txais tos Vwj Paj Yias tus thawj tub rog Tooj rov qab los mus nrog lawv kom txuj sib ntaus sib tua, sib txov sia nrog cov tub rog Suav ntawd. Ces ib nyuag chim zoj tsaus ntuj ntawd, ces Vwj Paj Yias cov tub rog mus npaj tau zaub npaj tau mov txaus, npaj tau dej npaj tau cawv ntau heev lawm. Txhua yam zaub mov siav tag sov so tos lawv lawm xwb. Ces lawv sawv daws thiaj los mus noj ib pluag hmo ua ke. Ces sawv daws yeej zoo siab thiab txaus siab heev li. Qhov uas Suav Toog uas yog tus thawj tub rog Tooj ntawd los mus pab lawv tawm tsam yeej pab tub rog Suav zaum ntawd. Hmo ntawd lawv kuj noj zaub mov ua kev lom zem ib hmos. Tag kis kaj ntug twb pom pom kev lawm, lawv sawv daws mas sawv los mus, lawv mam rov qab hnov khav thiab tsim meej. Ua cas lub ntuj tsaus zuj zus tuaj mus, pom ib co noog uab lag quaj zom zaws, nyem yam poob saum tej nruab ntug tuaj mus xwb. Thaum no Vwj Paj Yias thiaj sawv tsees los mus. Vwj Paj Yias saib zoj ua cas yuav txawv tag npaum li. Thaum no ces Vwj Paj Yias twb me siab tsawv lawm. Vwj Paj Yias thiaj mus tsawv kiag tau ib teg xyab ntau tsawv, coj los mus hlawv ncho pa lug, coj los mus txhos ntua rau pem ib lub hauv paus ntoo qhuav qhuav. Vwj Paj Yias thiaj li hu dab xeeb teb xeeb chaw, dab niam dab txiv, dab ntuj dab teb tag nrho. Vwj Paj Yias suav tsuag tsuag dim tes tag nrho xwb, poob rau hnub tsis zoo lawm. Thaum no ces Vwj Paj Yias thiaj tig loo rov qab los mus hais rau tub rog Tooj uas yog Suav Toog hais tias kom thawj tub rog Tooj kav tsij los mus npaj lawv cov tub rog kom txhij txhij txhua txhua. Tag kis xwb ces yuav rov qab muaj tsov muaj rog dua lawm, thiab kob rog zaum no mas yog ib kob rog uas txaus ntshai heev li. Cov tub rog Suav tseem yuav tuaj ntau tshaj qub lawm ob peb npaug. Thaum no lawv sawv daws cov tub rog thiaj sawv zom zaws los mus npaj lawv tej riam tej ntaj, muab hov ntse ntse zoo zoo tos. Ces hnub ntawd lawv nyob ib hnub tsaus ntuj, ces thaum yav tsaus ntuj ntawd ces lawv txawm pw ntxov ntxov kom tag kis muaj zog. Ces lawv pw ntxov ntxov tag kis pib pom kev zem zuag xwb, ces lawv sawv zom zaws los mus, rov qab los mus saib lawv tej riam tej ntaj kom zoo zoo tag nrho. Ces ib nyuag pliag zoj ntawd thaum lub hnub tawm kiag rau puag tim npoo ntuj tuaj mus xwb, Ua cas txawm sim no ib co suab mas txawv tsis txawv, mas taug kev mas qw cuag dab tsi tuaj mus. Hnov ob lub suab zoo yam rho ob tus kub twm coj los tshuab mas nrov muaj ceem tsis muaj ceem, txhia raws tej roob tej hav ntawd tuaj mus, mas txaus ntshai heev li. Thaum no ces twb qhia tau tias cov tub rog Suav tuaj zaum ntawd mas coob heev li lawm. Thaum no Vwj Paj Yias thiaj li mus hais kiag rau Suav Toog hais tias, Thawj tub rog Toog, zaum no yuav tau thov koj lub dag lub zog rov qab ua tus thawj coj, coj kuv pab tub rog ntawm no mus nrog pab Suav ntawd sib ntaus sib tua, coj txoj kev yeej rov qab los mus rau peb. Thaum no Suav Toog thiaj lees lus, yog tias Suav Toog mas siv kom kawg Suav Toog lub peev xwm mus tawm tsam nrog pab tub rog Suav ntawd. Suav Toog thiaj coj kiag tau ib co tub rog coob tsawg nrog rau Vwj Paj Yias peb tus tub rog uas muaj peev xwm ntawd thiab. Ces lawv sawv daws thiaj nrawm nroos nqis mus rau puag nram lub tiaj dag uas yog lub tshav rog sib ntaus sib tua nrad. Ces lawv sawv daws txawm mus nyob sab nrad tos. Suav Toog txawm yog tus nyob kiag pem hauv ntej, ces Vwj Paj Yias peb tus tub rog ntawd nyob nram Suav Toog qub qab, ho dhau ntawd los mus mas yog cov tub rog uas Suav Toog lawv coj nrog ua ke tuaj mus ntawd. Ces lawv sawv daws txawm nyob ntawd tos tib pliag zoj xwb ua cas lub ntuj tsaus zuj zus tuaj mus. Ho no cov suab cov tub rog Suav ntawd mas qw zom zaws mas coob tsis coob, muaj ceem tsis muaj ceem, tsuj av mas tig toog tig toog tuaj mus xwb. No ob lub suab uas cov tub rog Suav ntawd muaj ob tug kub twm los muaj ob lub raj tshuab nqos tuaj mus, mas muaj ceem tsis muaj ceem li. No ntxhe thoob plaws ib thaj tsam lub tiaj dag ntawd. Ces cov suab ntawd txawm los mus ze zog ze zog lawm, ces lub ntuj ntawd txawm tsaus zog tsaus zog los mus. Thaum no ces txawm ua rau Suav Toog lawv pab tub rog tom qub qab tod ntshai tsawv lawm, vim zaum no zoo li cov tub rog Suav ntawd tuaj coob heev li lawm. Thaum no Suav Toog saib zoj, Suav Toog pab tub rog ntawd muaj ntsis ntshai lawm. Suav Toog thiaj tig loo rov qab los mus hais kiag rau Suav Toog pab tub rog hais tias kom txhua tus tub rog tsis txhob ntshai, kav tsij ua siab tawv qhawv tuav lawv rab ntaj kom ruaj. Txawm pab tub rog Suav ntawd yuav tuaj coob npaum cas los lawv yuav tawm tsam kom kawg lawv lub peev xwm, tsis pub kom cov tub rog Suav ntawd yeej lawv es mus tua lawv tej poj niam me nyuam, tej neeg pej xeem nyob tom vaj tom tsev tom zej tom zos li. Thaum no Suav Toog pab tub rog ntawd mas ua siab tawv qhawv rov qab tuav lawv cov ntaj kom ruaj ruaj ntawd tes, ces tig zom zaws los mus. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces pab tub rog Suav ntawd tuaj mus txog ntua ntawm lub tiaj dag ntawd. Suav Toog lawv saib mus ua cas pab tub rog Suav ntawd mas coob heev li, muaj pua pua txhiab leej neeg xwb. Tib co tub rog mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, ib leeg hnav ib ce khaub ncaws tub rog uas yog rho cov tawv nyuj tuab tuab coj los mus ntxiv ua lub tsho looj. Ntawm ob sab caj npab zoo li tseem muaj ob thooj hlau looj rau thiab. Ib leeg tuav rawv ib tug muv, ib leeg tuav rawv ib rab ntaj, mas muaj ceem tsis muaj ceem li. Muaj peb tus thawj tub rog loj thiab txaus ntshai nyob kiag rau pem hauv ntej coj pab tub rog ntawd tuaj mus. Tam sim ntawd xwb, ces ob tug tub rog Suav nyob rau ob sab ntug tshuab kiag nkawd ob lub raj kub twm, nrov tag nrho ib suab muaj muaj ceem tuaj mus xwb. Ces pab tub rog Suav ntawd ces khiav zom zaws qw zom zaws, thau ntaj thau riam thau muv los mus, ces khiav zom zaws tuaj mus nrog Suav Toog lawv pab tub rog sib tua ntag. Thaum no ces Suav Toog lawv pab tub rog yeej tsawg heev li lawm. Ces thaum pab tub rog ntawd khiav zom zaws tuaj mus, Suav Toog thiaj qw ib suab nrov nrov kom Suav Toog pab tub rog txhob ntshai, kav tsij mus nrog pab tub rog Suav ntawd sib tawm tsam sib tua thiab ntag. Ces thoob txhij tam sim ntawd, Suav Toog pab tub rog thiaj li khiav zom zaws los mus, yuav los mus nrog pab tub rog ntawd sib tua thiab. Ces thaum cov tub rog Suav ntawd khiav zom zaws tuaj mus ti nkaus ntawm Suav Toog, Suav Toog tsa kiag Suav Toog rab ntaj ntawd rau puag saum ntuj. Xub ua cas hnov xob nthe zom zaws mas muaj ceem tsis muaj ceem, ua nws nrov nqaj to tuaj mus. Ho saum ntuj ces ua nws pom laig liab laig ntsuab mas ci cuag dab tsi tuaj mus. Thaum no txawm ua rau cov tub rog Suav ntawd nres zom zaws. Thoob txhij tam sim ntawd xwb, Suav Toog tib fiav Suav Toog rab ntaj puag saud los mus, tib txiav los mus ncaj kiag rau ib kab hauv nruab nrab cov tub rog Suav coob coob ntawd. Ua nws kab tub rog Suav nyob rau hauv plawv ntawd, tes taw tauj tu tag nrho, tuag tag nrho ib kab ntawd rau sab puag nram ub lawm ntag. Suav Toog rov qab tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau puag saum ntuj, rov qab no xob nthe ib teg muaj muaj ceem los mus. Suav Toog tib ntxiav Suav Toog rab ntaj los mus ncaj kiag rau ib sab sab tom ntej tod, uas nws tsuas pom cov tub rog Suav sab tod, mas lawv tej tsho uas rho cov tawv nyuj tuab tuab ntawd coj los ua, lawv yeej tu tag tshab tag. Cov tub rog Suav ntawd ces tes taw taub hau ces tu tag ntshai ces txawm cuag dab tsi tuaj mus. Suav Toog ho tig los mus saib rau Suav Toog cov tub rog ua cas twb raug cov tub rog Suav uas tuaj coob coob ntawd muab tua tuag twb yuav tag lawm. Thaum no Suav Toog thiaj rov qab tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau puag saum ntuj, rov qab no xob nthe ob peb teg muaj ceem tsis muaj ceem, uas nws ua laig liab laig ntsuab tuaj mus. Suav Toog tib ntxiav rov ntav los mus txiav ib co tub rog Suav, ua nws tuag tu zom zaws. Thoob txij tam sim ntawd xwb ua cas Suav Toog tig los mus saib rau sab tom ntej tod, pom rheev peb tus thawj tub rog Suav uas coj pab tub rog Suav coob coob ntawd tuaj mus. Txawm muaj ob tus thawj tub rog Suav ntawd txav ze zog los rau pem toj pem no, pliab qis zog rau av xwb ua cas txawm sim no npuaj av pis pis poog poog sawv tsees los mus, yog ob tug txiv tsov dawb mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, taub hau kheej lam, tib ce plaub ntxhov phoov ntxi kaus nyas, kaus mas raj rhuv tuaj mus xwb. Ces tam sim ntawd ces ob tug txiv tsov dawb ntawd ces khiav nrawm nroos tuaj mus, ib tug khiav ib sab ib tug khiav ib sab tuaj mus, tuaj mus txog ntua ntawm Suav Toog cov tub rog. Suav Toog saib mus, ces tsuas pom ces ob tug txiv tsov dawb ntawd tib kaug tus tib kaug tus, muab fiav ua nws ya cuag dab tsi rau pem rau nrad xwb. Ces twb pliag zoj ntawd xwb ces Suav Toog cov tub rog ntawd ces tuag tag nrho, tshuav kiag Suav Toog thiab peb tus thawj tub rog ntawd lawm xwb. Thaum no Suav Toog saib zoj tsis tau, Suav Toog thiaj rov qab tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau puag saum ntuj, hnov xob nthe xob laim cuag dab tsi tuaj mus. Suav Toog tib ntxiav los mus yuav los mus txiav ib tug tsov dawb ntawd caj pas ntag. Suav Toog tib ntxiav los mus rau tus tsov dawb ntawd, ua cas thaum tus duab ci liab ploog los mus yuav luag ti ntawm tus tsov dawb xwb, tus tsov dawb tib plhaw tshoom rau sab puag saum ub dhau plaws lawm, ua rau Suav Toog rab ntaj ntawd tsis raug tus tsov dawb. Pom Suav Toog rab ntaj ntawd los mus raug cov tub rog Suav uas nyob rau sab tod, ua nws cov tub rog Suav sab tod mas taub hau tes taw tu tag, ntshav ces txawm liab pes vog cuag dab tsi tuaj mus xwb. Suav Toog rov qab tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau puag saum ntuj, rov qab tib ntxiav sab tom no los mus, yuav los mus txiav tua tus tsov dawb nyob rau sab tod. Thaum Suav Toog tib fiav Suav Toog rab ntaj los mus, pom tib tug duab ci mas liab cuag nplaim taws, nrawm nroos los mus yuav luag ti ntawm tus tsov dawb sab tod xwb ua cas tus tsov dawb sab tod txawm pliab qis zog, ua rau tus duab ci ntawd dhau plaws los mus txiav cov tub rog Suav sab tod, ua nws taub hau tes taw tu tag ib yam, tab sis mas tsis raug tus tsov dawb ntawd li thiab. Thaum no ob tug tsov dawb ntawd thiaj txav ze zog los ua ke, quaj nyoog los ob peb suab tuaj mus rau Suav Toog, ua nws av mas qawg nkaws tuaj mus xwb. Thoob txhij tam sim ntawd, ob tug tsov dawb ntawd khiav nrawm nroos thoob txhij ua ke los mus, nrawm nroos yuav los mus mos Suav Toog tam sim ntawd ntag. Thaum no Suav Toog saib zoj tsis tau, Suav Toog thiaj thauj qab zog rau tom ntej, tsa kiag Suav Toog rab ntaj rov qab rau puag saum ntuj. Thaum ob tug tsov dawb ntawd los mus yuav luag ti ntawm Suav Toog, Suav Toog thiaj li tib fiav saud los mus, tib ntaj rau ib tug tsov dawb taub hau tu nrho, poob nrov poog tuag kiag ntawm chaw ntawd. Ho tshuav ib tug tsov dawb khiav nrawm nroos dhau plaws los mus ti nkaus ntawm Suav Toog, tib plhaw yuav los mus mos Suav Toog ntag. Thaum Suav Toog saib zoj pom tus tsov dawb ntawd tib plhaw tuaj mus lawm, Suav Toog thiaj li pliab qis zog txav zog rau sab tod, ua rau tus tsov dawb ntawd dhau plaws rau sab tom ntej tod, los mus ncaj kiag rau Suav Toog peb tus thawj tub rog tom qub qab tod. Ces peb tus thawj tub rog tod thiaj tsawv nkaus tus tsov dawb ntawd, ces muab tus tsov dawb ntawd fiav ya ob peb tis rau sab puag nram ub. Tus tsov dawb ntawd sawv tsees los mus ncho ncho taub hau, yeej tsis tau ntshai li thiab ntag. Tus tsov dawb ntawd tig loo rov qab los mus quaj nyoog los ob peb suab, khiav nrawm nroos los mus ti nkaus ntawm Suav Toog ib tug thawj tub rog ntawd, tsawv nkaus ib tug thawj tub rog ntawd sab ko taw tib kaug rau, muab tus thawj tub rog ntawd hais zog rau sab puag nram ub, muab fiav los mus ntsaws ib lub pob zeb ua nws tawg mos nyoos muaj ceem tsis muaj ceem, ua nws Suav Toog ib tug thawj tub rog ntawd tuag kiag ntawm chaw ntawd thiab ntag. Tam sim ntawd xwb ua cas Txawm sim no nrheev tib lub suab nrov zib muaj ceem tsis muaj ceem, sab tom Suav Toog lawv hauv ntej tuaj mus. Suav Toog tig loo los mus saib ua cas tib tug nruab ci nraj rhuv, uas txawm yog tus thawj tub rog Suav uas tseem nyob rau sab tod, nws thau nws rab ntaj los mus, tib fiav tod tuaj mus yuav tuaj mus txiav tua Suav Toog thiab. Ua nws pom tib tug nruab ci nraj rhuv ci cuag dab tsi tuaj mus. Thaum Suav Toog saib zoj tus nruab ci ntawd tuaj yuav los mus ti ntawm Suav Toog lawm, Suav Toog rho kiag Suav Toog rab ntaj los mus txheem, ua nws tus nruab ci ntawd dhau plaws ntawm Suav Toog, Suav Toog yeej tsis ua cas li thiab. Tab sis tus nruab ci nraj nraj ntawd txawm los mus ti nkaus ntawm Suav Toog ib tug thawj tub rog ntawd, tib txiav ua nws ib tug thawj tub rog ntawd lub cev tu nrho ob yam, tuag kiag ntawm chaw ntawd, tshav mas txawm cuag dab tsi tuaj mus xwb. Thaum no tus thawj tub rog Suav tod thiaj li txav ze zog ob peb ruam los mus yuag luag ti ntawm Suav Toog, thiaj li hais rau Suav Toog tias, Ub kwv tij, koj kuj muaj zoo txuj kawg nkaus thiab yog. Kuv rab ntaj no yeej ib txwm kuv siv los mus tua tib neeg lawm, thawj thawj zaug xwb. Yog kuv siv tua tus neeg twg lawm, ces tus neeg ntawd yeej yuav tsum tuag xwb xwb li. Koj yog thawj thawj tug uas kuv siv kuv rab ntaj ntawm no los mus txiav thawj zaug es rim tsis tuag. Tab sis koj txhob rawm maj zoo siab, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg yooj yim li. Tus thawj tub rog Suav ntawd txawm hais tag nrho li ntawd rau Suav Toog. Suav Toog thiaj teb rov qab rau tus thawj tub rog Suav ntawd hais tias, Koj muaj peev xwm muaj zoo txuj npaum cas, kav tsij yeej meem ua tuaj kom tag ntag. Koj ua nyuj tuaj los kuv yuav ua nees nres. Thaum Suav Toog hais tag nrho li ntawd xwb, ces tus thawj tub rog Suav ntawd txawm thauj qab zog ob peb ruam rau sab tom ntej tod, tab tom tsa kiag nws rab ntaj rau saum ntuj, yuav fiav tuaj mus txiav rau Suav Toog ntag. Thaum no Suav Toog saib zoj tsis taus, Suav Toog thiaj thauj qab zog los mus, tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau puag saum ntuj thiab. Tsuav pom hais tias nyob rau saum lub ntuj mas laig liab laig ntsuab ci cuag dab tsi, ho hnov xob nthe nti nti ntws ntws rau puag tim qab ntuj tuaj mus xwb. Tam sim ntawd tus thawj tub rog Suav ntawd tib fiav nws rab ntaj, ci tib laig nraj rhuv tuaj mus. Suav Toog tib fiav Suav Toog rab ntaj, pom ci tib tug nruab ci liab ploog tuaj mus. Thaum nkawd ob rab ntaj los mus txog ntua thoob txhij ua ke ntawd ua cas, hnov nrov rheeb muaj ceem tsis muaj ceem, nkig nkuav tuaj mus xwb. Cuag zoo nkaus ib yam koj rho cov qws hlau khoob hauv plawv, tuab tsawv loj loj ntawd, coj los mus sib tsoo es nrov ua nws tshee mos nyoos tuaj mus ntawd ntag. Ua nws nkawd ob rab ntaj thaws thaws, koj rab thim rov qab los rau tom koj, kuv rab thim rov qab los rau tom kuv. Ces thaum Suav Toog thiab tus thawj tub rog Suav ntawd, nkawd rho nkawd ob rab ntaj los mus sib txov siav, sib txiav muaj ceem heev li ntawd, ces ua nws cov tub rog Suav uas nyob rau ib thaj tsam coob coob ntawd, ces raug cov nruab ci ntawd muab txiav tu tag tuag yuav luag tag ntag. Ho tig rov qab los mus saib rau tus tsov dawb ntawd. Thaum tus tsov dawb ntawd tau muab ib tug thawj tub rog uas nrog Suav Toog tuaj ke ntawd muab tom tuag lawm. Thaum no ces tsuas tshuav Suav Toog thiab tib tug thawj tub rog lawm xwb. Ces thaum tus tsov dawb ntawd nws tig loo rov qab los mus, tus tsov dawb ntawd thiaj li quaj nyooj lawg khiav nrawm nroos sab tod los mus, yuav los mus mos tus thawj tub rog sab tom no ntag. Ces tus tsov dawb ntawd khiav nrawm nroos los mus yuav luag ti, ces tus thawj tub rog tom no saib zoj tsis tau lawm lauj. Nws thiaj thau kiag nws rab ntaj coj los mus. Tus tsov dawb tib plhaws tuaj mus, ces tus thawj tub rog ntawd tib txais nkaus tib nkaug hauv qab tuaj mus tshab plaws rau sab saud. Tab sis thaum tus tsov dawb ntawd khiav tuaj mus ces muaj ceem thiab lub zog loj dhau lawm. Tus tsov dawb ntawd tib fiav nws sab tes xis tuaj mus npuaj tus tub rog ntawd, ua nws tus thawj tub rog ntawd ntsej muag to tag. Ces tus tsov dawb thiab tus thawj tub rog ntawd, nkawd txawm vau nrov poog ua ke, tuag kiag tam sim ntawd ob tug thoob txhij tsis nti li lawm. Thaum no ces Suav Toog lawv cov tub rog uas lawv tuaj ua ke tuaj mus, uas Vwj Paj Yias tso tuaj mus ntawd, ces tuag tag nrho, tsuas tshuav Suav Toog tib leeg lawm xwb. Ho tig los mus saib rau cov tub rog Suav, tam sim ntawd ces yeej tuag feem ntau lawm, tsuas tshuav qee leej qee tus uas mus nkaum deb deb puag tom tej kaum zeb kaum tsuas, ntsia tuaj mus saib Suav Toog thiab tus thawj tub rog Suav ntawd nkawd sib txov siav lawm xwb. Tam sim ntawd tus thawj tub rog Suav tod thiaj li rov qab tsa kiag nws rab ntaj rau puag saum ntuj. Tsuav pom tias lub ntuj ces tsaus zuj zus tuaj mus, ho zoo li nag ces yuav los tam sim ntawd li. Tus thawj tub rog Suav ntawd rov qab tib fiv nws rab ntaj tuaj mus, yuav tuaj mus txiav Suav Toog ntag. Thaum Suav Toog pom dheev cov duab ci daj rhuv ntawd tuaj mus yuav luag ti ntawm Suav Toog, Suav Toog thiaj li pliab qis zog ua nws tus thawj tub rog Suav ntawd rab ntaj plam plaws dhau plaws los mus txiv ib sab pob zeb ua nws sab pob zeb ntawd mas tu tu yees xwb. Suav Toog thiaj li tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau saum ntuj, hnov xob nthe cuag dab tsi tuaj mus. Suav Toog tib fiav Suav Toog rab ntaj los mus, yuav los mus txiav tus tub rog Suav ntawd. Thaum tus tub rog Suav ntawd pom dheev cov duab ci liab ploog tuaj mus ncaj nraim yuav tuaj mus txiav nws lub cev lawm, tus tub rog Suav ntawd thiaj li pliab qis zog tib zam ua nws tus duab ci ntawd txawm dhau plaws los mus txiav ob peb tsob ntoo loj loj ntawd ua nws tu tu yees, vau dov poog sab paug tau ub tuaj mus xwb. Thaum no Suav Toog los yeej muaj zoo txuj heev, Suav Toog rab ntaj los yeej muaj hwv cheej heev li thiab, thiab tus thawj tub rog Suav ntawd los kuj yeej muaj zoo txuj ib yam nkaus, thiab nws rab ntaj los yeej muaj peev xwm muaj hwv cheej ib yam nkaus li Suav Toog rab thiab. Ces Suav Toog thiab tus thawj tub rog Suav ntawd nkawd txawm sib ntaus sib tua sib txov siav, rho ntaj los mus sib txiav muaj ceem heev li. Tsuav pom tias saum ntuj ces tsuav pom laig liab laig ntsuab ya cuag dab tsi, ho hnov xob nthe cuag dab tsi nrov nqag to poob tim tej npoo roob tuaj mus xwb. Ces nkawd sib ntaus sib tua sib txov siav ib hnub tsaus ntuj ntais, tsis muaj tus yeej tus swb li. Thaum no Suav Toog los sab, tus thawj tub rog Suav ntawd los sab, nkawd thiaj li los sib tham tias nkawd ob leeg yog ob tug neeg uas muaj peev xwm ib yam, yog nkawd sib ntaus sib tua li ntawd txuas ntxiv mus xwb, mas yeej tsis muaj yeej muaj swb li. Hnub no sab lawm, ces nkawd sib faib nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev rov qab mus so tso. Tag kis kaj ntug lub hnub tawm pom kev lawm, nkawd mam rov qab tuaj mus sib ntsuas zog, sib tua ib zaug ntxiv, seb leej twg yuav yog tus dim txoj sia, yuav yog tus yeej. Nkawd txawm sib tham li ntawd, ces Suav Toog txawm rov qab los rau puag tom lawv qhov chaw so lawm. Ho tus thawj tub rog Suav ntawd thiaj li coj nws ob peb tug tub rog Suav uas tseem seem uas mus nkaum tim tej qhov zeb qhov tsua, tsis raug nkawd ob rab ntaj los mus txiav ntawd. Ces txawm coj lawv pab tub rog Suav ntawd uas seem tsawg tsawg ntawd rov qab mus lawm. Ces thaum Suav Toog rov qab los mus txog ntua rau tom lawv qhov chaw so, Suav Toog los mus ntsib Vwj Paj Yias. Suav Toog thiaj li hais rau Vwj Paj Yias tias, Yawg hlob Vwj Paj Yias, peb mus sib ntaus sib tua zaum no, muaj ib tug thawj tub rog Suav muaj peev xwm li. Wb tau sib ntaus sib tua ua rau peb cov tub rog thiab cov tub rog Suav tuag tag li lawm. Tsuav tshuav tus thawj tub rog Suav ntawd thiab nws ob peb tus tub rog Suav dim mus lawm xwb. Ho peb cov ces tsuav tshuav kuv tib leeg lawm xwb thiaj rov qab los mus txog rau ntawm no. Wb tseem sib teem tias tag kis kaj ntug pom kev lub hnub tawm lawm, wb tseem yuav rov qab tuaj mus sib ntsib sib txov siav ib zaug ntxiv rau tom lub tiaj dag tshav sib ntaus sib tua ua tsov ua rog ntawd, seb leej twg yuav yog tus yeej tus swb. Suav Toog txawm hais tag li ntawd rau Vwj Paj Yias. Thaum no Vwj Paj Yias thiaj teb rov qab rau Suav Toog hais tias, Thawj tub rog Toog, koj yeej ua tau zoo thiab muaj peev xwm heev li lawm. Txawm tias peb cov tub rog ntawd tau tuag tag lawm los kav liam, cov tub rog Suav tseem tuag coob tshaj peb lawm puas puas npaug xwb tsis ua cas. Thiab koj yeej yog ib tug neeg uas muaj peev xwm heev li lawm. Yog hais tias kuv yog tus coj cov tub rog ntawd mus, ces ntshe peb sawv daws twb tuag tag twb swb kob rog zaum no lawm. Tab sis zoo kawg nkaus uas koj tseem rov qab los mus txog, tseem muab cov tub rog Suav ntawd tua tag nrho feem ntau lawm thiab. Koj sab lawm, koj kav tsij mus pw so tso, ces kuv mam nrhiav tswv yim txoj hau kev seb tag kis yuav ua li cas thiaj mus tawm tsam yeej tus tub rog Suav ntawd. Vwj Paj Yias txawm hais li ntawd tag rau Suav Toog, ces Suav Toog txawm mus qhau cev pw, muab Suav Toog rab ntaj coj los tso zoo zoo ntawm Suav Toog ib sab, ces txawm pw ntxov ntxov so kom muaj zog txaus, tag kis thiaj muaj lub zog rov qab mus nrog tus Suav ntawd sib ntaus sib tua ntag. Thaum Suav Toog mus qhau cev pw lawm, Vwj Paj Yias thiaj rov qab mus tsawv kiag tau ib teg xyab ntau tsawv, coj los mus hlawv ncho pa lug txhos ntua rau pem lub hauv paus ntoo sab pem toj ntawm lawv qhov chaw so ntawd. Vwj Paj Yias thiaj li txhos caug ntua, ces thov dab ntuj dab teb, dab niam dab txiv, kom los mus pab lub dag lub zog rau nws tus thawj tub rog uas yog tus thawj tub rog Tooj kom tag kis mus siab ntaus siab tua kom tsuav muaj yeej xwb. Vwj Paj Yias txawm thov tag li ntawd, ces Vwj Paj Yias thiaj muab tau ib rab me nyuam riam me me coj los mus txiav nws cev khaub ncaws uas nws tseem tab tom hnav ntawd, txiav tau peb txoj khaub hlab los mus, ib txoj liab, ib txoj dub, ib txoj dawb. Vwj Paj Yias txawm muab peb txoj khaub hlab ntawd coj los tso zoo zoo rau qab lub hauv paus ntoo ntawd, rov qab pe thov tsuag tsuag ob peb pes rau tej dab xeeb teb xeeb chaw, dab ntuj dab teb, tej dab niam dab txiv tsuag tsuag tag nrho. Ces Vwj Paj Yias txawm raws Suav Toog qab mus pw lawm. Ces hmo ntawd ib hmos tag kis kaj ntug pom kev zem zuag xwb, ces Suav Toog sawv ntxov ntxov rov qab los mus, muab Suav Toog rab ntaj rov qab coj los mus hov zoo zoo kom ntse ntse cia. Twb pliag zoj ntawd pom kev zem zuag, ces yuav npaj mus nrog tus thawj tub rog Suav ntawd sib txov siab, sib ntaus sib tua zaum ob, seb zaum no leej twg yuav yog tus yeej tiag tiag ntag. Ces Suav Toog txawm muab Suav Toog rab ntaj coj los mus hov zoo zoo ntse ntse tag nrho, ces muab ib txoj khaub hlab coj los mus so zoo zoo qhuav qhuav, ntsaws zoo zoo cia rau lub nab lawm. Ces twb pliag zoj ntawd Vwj Paj Yias sawv los mus, ces Vwj Paj Yias txawm los mus nrog Suav Toog tham tham. Ib nyuag pliag zoj ntawd ces pom kev hnub tawm tuaj mus txog lub sij hawm uas nkawd tau sib teem tseg cia lawm. Ces thaum Suav Toog yuav tawm tuaj mus ntawd, Vwj Paj Yias thiaj li nrawm nroos mus rau pem lub hauv paus ntoo sab pem. Ces ua cas txawm pom muaj ib lub pob zeb liab tsawv tsawv, ci ci kawg nkaus nyob rau ntawm peb txoj khaub hlab uas nag hmo Vwj Paj Yias muab txiav coj los tso rau hauv qab lub hauv paus ntoo ntawd. Vwj Paj Yias thiaj khaws kiag lub pob zeb ntawd thiab peb txoj khaub hlab ntawd nrawm nroos mus rau sab nram no. Thaum Vwj Paj Yias los txog ntua sab nram no, Vwj Paj Yias thiaj muab kiag lub pob zeb liab liab ntawd cev kiag rau Suav Toog, kom Suav Toog muab ntsaws cia rau ib qho qhov twg hauv Suav Toog lub cev. Suav Toog thiaj txais kiag lub pob zeb ntawd los mus saib ua cas txawm yog ib lub pob zeb liab liab muaj ib tso ci ci, muaj ntsis zoo yam hlau thiab. Suav Toog thiaj nug kiag Vwj Paj Yias tias, Yawg hlob Vwj Paj Yias, es lub pob zeb koj muab rau kuv ntawm no, nws ho yog ib qho khoom zoo dab tsi? Kuv saib mas kuj tsuas zoo yam ib lub pob zeb liab ci ci xwb. Thaum no Vwj Paj Yias thiaj teb rov qab rau Suav Toog hais tias, Thawj tub rog Toog, lub pob zeb ntawm ko, nws tsis yog tej pob zeb dog dig uas koj yuav nrhiav tau rau hav zoov hav tsuag. Lub pob zeb ntawm ko yog ib lub pob zeb lem lais uas yuav los pab tau koj lub dag lub zog, kom tus tub rog Suav ntawd rab ntaj txiav tsis tau koj. Txawm nws yuav muaj peev xwm npaum cas los yog tias koj muaj lub pob zeb lem lais ntawm ko los mus nrog koj lub cev tiv thaiv koj lawm, mas nws rab ntaj txawm yuav muaj hwj chim npaum cas los yuav txiav tsis tau kom koj nqaij to ntshav nrog li. Thaum no Suav Toog mam muab lub pob zeb ntawd coj los tso zoo zoo rau hauv Suav Toog lub duav muab khi zoo cia lawm. Vwj Paj Yias ho cev kiag tau peb txoj khaub hlab ntawd coj los tshuab ob peb pas rau, muab coj los khi kiag rau ntawm Suav Toog rab ntaj tus tw ntawd. Vwj Paj Yias thiaj li hais rau Suav Toog ntxiv tias, Thawj tub rog Toog, peb txoj khaub hlab ntawm no, nws zoo tas li kuv txoj sia. Kuv muab coj los teev siv txhawb lub zog rau koj rab ntaj, mas txij no mus koj rab ntaj yuav muaj zog tshaj qub tuaj mus. Koj rab ntaj muaj peev xwm yuav txiav tau pob zeb tau hlau tu tag nrho tib si. Thaum Vwj Paj Yias hais tag nrho li ntawd rau Suav Toog, ces Suav Toog thiaj ua Vwj Paj Yias tsaug tag nrho. Suav Toog thiaj li nrawm nroos ces tawm tuaj mus rau puag tom lub tshav rog, yuav tuaj mus nrog tus tub rog Suav ntawd sib txov siav zaum ob ntag. Ces thaum uas Suav Toog nrawm nroos nqa Suav Toog rab ntaj tuaj mus txog ntua tom lub tiaj dag lub tshav sib ntaus sib tua ua tsov ua rog tod, ces twb pom tus thawj tub rog Suav ntawd, nws twb nqa nws rab ntaj tuaj mus nyob tod tuav rawv nws rab ntaj tib rab mas ntse tsis ntse, ci cuag dab tsi tom Suav Toog lawm xwb. Thaum Suav Toog tuaj mus txog ntua rau sab tod, tus thawj tub rog Suav ntawd thiaj li hais kiag rau Suav Toog hais tias, Au kwv tij, kuv twb xav tias koj ntshai koj yuav tsis tuaj lawm. Thaum kawg koj kuj tuaj lawm thiab sav yog. Hnub no koj muaj taw tuaj, koj yuav tsis muaj taw rov lawm. Suav Toog thiaj teb kiag rov qab rau tus thawj tub rog Suav ntawd tias, Kuv yeej tsis lam yuav tau ntshai koj yooj yim li. Koj muaj zoo txuj npaum cas kav tsij ua tuaj. Koj ua nyuj tuaj los kuv yuav ua nees nres. Koj ua toj pob av nphau tuaj los kuv yuav ua pob zeb pob tsuas thaiv. Suav Toog txawm teb rov qab li ntawd tag rau tus thawj tub rog Suav ntawd. Tus thawj tub rog Suav ntawd thiaj li tsa qhov ncauj ces luag cuag dab tsi tuaj mus. Tus thawj tub rog Suav ntawd yeej xav tias nws yeej tsum yeej xwb xwb li. Ces tam sim ntawd tus thawj tub rog Suav ntawd thiaj tsa kiag nws rab ntaj rau puag saum ntuj, ces qw tib suab nrov nrov, tib fiav rab ntaj los mus yuav los txiav Suav Toog ntag. Tam sim ntawd Suav Toog saib zoj ua cas tus duab ci nraj rhuv ntawd twb tuaj mus ti nkaus ntawm Suav Toog lawm. Suav Toog tsis nco qab ceev faj, ces tus duab ci ntawd tuaj mus ti nkaus ntawm Suav Toog ua cas nrov rheeb ua nws thaws thaws rov qab mus xwb, yeej txiav tsis tau Suav Toog li ntag. Thaum no tus thawj tub rog Suav tod saib zoj ua cas nws rab ntaj tuaj mus ti nkaus ntawm Suav Toog tab sis nrov rheeb thaws thaws rov qab mus lawm xwb, ua rau tus thawj tub rog Suav tod yoob tag li. Vim nws rab ntaj ntawd ib txwm yog tias txiav raug dab tsi lawm, tsis hais yog tooj yog hlawv pob zeb pob tsuas los xij li, yog nws txiav tuaj mus raug lawm ces yeej yuav tsum tu xwb xwb li ntag. Tab sis ua cas zaum ntawd txiav tuaj mus ti nkaus ntawm Suav Toog, tuaj mus raug kiag Suav Toog lawm, ua cas yeej tsis ua cas li, tseem thaws thaws rov qab xwb. Thaum no kuj ua rau tus thawj tub rog Suav ntawd yoob thiab ntshai tag li. Thoob txhij tam sim ntawd Suav Toog tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau saum ntuj xwb ua cas hnov nag xob nag cua nthe cua dab tsi ho cua ces tuaj ib tog zuj zus tuaj mus. Hnov xob laim xob nthe mas laig liab laig ntsuab poob saum ntuj tuaj mus. Thoob txhij tam sim ntawd Suav Toog thiaj li tib fiav Suav Toog rab ntaj los mus, yuav los mus txiav tus tub rog Suav tod. Ces thaum tus tub rog Suav sab tod saib zoj, Suav Toog tib fiav Suav Toog rab ntaj tuaj mus lawm, tus tub rog Suav sab tod thiaj rov qab tsa kiag nws rab ntaj tib fiav sab tod tuaj mus thiab ntag. Ua cas thaum nkawd ob rab ntaj los mus ti nkaus xwb, Suav Toog rab ntaj tib txiav ua nws tus thawj tub rog Suav tod rab ntaj tu nrho ob yam, poob nrov pauj rau hauv av. Tam sim ntawd Suav Toog thiaj rov qab tsa kiag Suav Toog rab ntaj los mus, siab siab rau puag saum ntuj, hnov xob nthe ib teg muaj muab ceem tuaj mus. Suav Toog rov qab tib fiav Suav Toog rab ntaj tom no tuaj mus, yuav tuaj mus txiav tus thawj tub rog Suav ntawd caj dab tam sim ntawd ntag. Thaum tus thawj tub rog Suav ntawd saib zoj ua cas Suav Toog rab ntaj tib rab ntaj liab ploog tuaj mus ti nkaus ntawm nws, nws thiaj li tib plhaw siab zog rau sab saud, ua rau Suav Toog rab ntaj dhau plaws rau sab hauv qab tib txiav tau tus thawj tub rog Suav ntawd txoj phuam tod nrov qaum tu nrho ib tog poob nrov pauj rau sab hauv av lawm. Thoob txhij tam sim ntawd Suav Toog saib zoj, tus tub rog Suav tod maim dhau plaws lawm. Suav Toog thiaj rov qab tig loo tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau saum ntuj, yuav rov qab fiav los mus txiav tus thawj tub rog Suav tod caj dab kom tu xwb xwb li ntag. Ua cas thaum Suav Toog rov qab tsa kiag tau Suav Toog rab ntaj rau saum ntuj xwb, tseem tab tom yuav fiav rov qab los mus txiav tus thawj tub rog Suav tod xwb ua cas txawm sim hnov dheev tib lub muaj suab quaj qw mas txawv tsis txawv, txaus ntshai tsis txaus ntshai, ho hnov xob nthe cuag dab tsi tuaj mus. Suav Toog tig loo los mus saib rau tom tus thawj tub rog Suav tod ua cas ho tsis pom tus thawj tub rog Suav tod lawm, pom tib tauv fuab tsau tsau los mus npog tag nrho sab chaw uas pem tas tus thawj tub rog Suav nyob rau sab tod. Thaum no ua rau Suav Toog tsis pom hais tias tus thawj tub rog Suav ntawd lub cev nyob rau qhov twg lawm. Tab sis ua cas hnov tib lub me suab quaj qw mas txawv tsis txawv, yeej tsis tau hnov dua li ntag. Twb pliag zoj ntawd xwb ua cas cov pa fuab ntawd txawm txav los mus ze zog ze zog Suav Toog lawm. Suav Toog tsis pom qab ua li cas, Suav Toog thiaj tib ntaj tuaj mus rau sab tom ntej tod, maub tsaus ntuj txiav tuaj mus xwb, ua cas yeej tsis raug dab tsi li. Suav Toog rov qab tsa kiag Suav Toog rab ntaj los mus, tseem tab tom yuav rov qab fiav los mus txiav ib zaug ntxiv xwb ua cas txawm sim pom dheev tib tug dab tsi dawb paug tib fiav los mus nplawm Suav Toog ua nws Suav Toog ya tsheej ob peb dag deb rau sab pug tau ub los mus ntsaws ib lub pob zeb, ua nws lub pob zeb ntawd mas ua zog qees yuav luag rho tam sim ntawd. Suav Toog lub cev poob nrov poog rau qab pob zeb. Suav Toog sawv tsees los mus nchos nchos ib ce, Suav Toog saib ua cas Suav Toog rab ntaj poob rau sab tom ntej tod lawm. Suav Toog thiaj li nrawm nroos yuav rov qab los mus khaws Suav Toog rab ntaj. Ua cas txawm sis pom tib tug ko tw dab tsi dawb paug mas loj tsis loj. Xyov nws fiav qhov twg los mus, yuav rov qab los mus nplawm Suav Toog lub cev. Thaum no Suav Toog ho pom ib nyuag nyob deb zog lawm, thiab Suav Toog ceev faj tau lawm. Thaum tus ko tw ntawd los mus yuav luag ti ntawm Suav Toog, Suav Toog ho tseem khaws tsis tau tau Suav Toog rab ntaj thiab. Suav Toog thiaj li pw kiag rau av pliab qis zog, ua rau tus ko tw ntawd plam plaws dhau plaws, los mus tib nplawm ib tsob ntoo loj ncej puab tu nrho ob yam, rub zog rau sab pug tod ub, rau qhov pos paus huab tod ploj ntais rau sab pug tod lawm xwb. Tam sim ntawd Suav Toog thiaj rov qab sawv tsees los mus, ob peb ruam los mus khaws nkaus Suav Toog rab ntaj, txav zog rau sab tom ntej tom no. Ua cas txawm sis rov qab pom tus ko tw dawb paug ntawd rov qab tib fiav tuaj mus lawm ntag. Suav Toog thiaj tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau saum ntuj. Nov xob mas nthe cuag dab tsi, ho laim laig liab laig ntsuab sab pug saud tuaj mus. Thaum tus ko tw ntawd tuaj mus yuav luag ti ntawm Suav Toog, Suav Toog tib fiav Suav Toog rab ntaj los mus tib ntxiv ua nws tus ko tw ntawd tu nrho poob nrov poog rau av nti nti. Tib tug ko tw dawb paug mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li. Thoob txhij tam sim ntawd hnov tib lub suab zaj nqov mas nrov tsis nrov, sab pug tom tauv huab tsaus tsaus sab tod tuaj mus. Thaum no Suav Toog thiaj li paub zoj tus ko tw ntawd mas yuav tsum yog ib tug nab zaj dawb xwb xwb li lawm. Thaum no Suav Toog thiaj tuav rawv Suav Toog rab ntaj ntawd ruaj ruaj ntawm tes, ces nrawm nroos maj mam mus ze ze rau tom tauv huab tsaus tsaus sab tod, saib yog muaj dab tsi, ces rho ntaj txiav mus xwb ntag. Ua cas thaum Suav Toog ob peb ruam los mus ze zog tab tom yuav txog rau tom tauv huab tsaus tsaus tod tuaj mus xwb ua cas txawm siv tshwm plaws tib lub taub hau tuaj ob tug kub nkhaus vog, quaj twb li me suab mas txawv tsis txawv tshwm plaws los mus. Thaum lub taub hau tshwm plaws los mus ua ntej ua cas Suav Toog saib mus tshwm plaws tib lub me cev mas loj tsis loj, tib co nplaim dawb paug loj ob sab xib tes, tawm plaws los mus tib lub cev kheej lam xwb ntag. Thaum no Suav Toog saib zoj pom khav khav, yog tib tug nab zaj dawb kub nkhaus vog xwb. Ces tus nab zaj dawb ntawd txawm ya los mus kiv ncig lees peb lwm ntawd, ces nrawm nroos los muab Suav Toog zawm, muab Suav Toog lub cev zawm nqa los rau sab pug saum nruab ntug. Tam sim ntawd Suav Toog saib zoj tsis tau lawm, Suav Toog tseem tuav rawv Suav Toog rab ntaj ntawm tes, Suav Toog thiaj li tsa kiag Suav Toog rab ntaj los mus tib nkaug rau tus nab zaj dawb ntawd lub duav, ua nws tshab plaws rau sab hauv. Tus nab zaj dawb ntawd tso plhuav Suav Toog rov qab poob nrov pauj rau sab hauv av lawm. Tam sim ntawd tus nab zaj dawb ntawd quaj ob peb suab muaj ceem tsis muaj ceem, rov qab ya ncig ob peb lwm ntawd, ces nrawm nroos rua loo qhov ncauj tib lub me taub hau mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, yuav los muab Suav Toog nqos tam sim ntawd ntag. Thaum no Suav Toog thiaj txav ze zog rau sab tom ntej tod, rub zog Suav Toog rab ntaj los mus tsa kiag rau saum ntuj. Suav Toog thiaj li tib fiav Suav Toog rab ntaj los mus. Thoob txhij thaum tus nab zaj dawb ntawd tab tom nrawm nroos los mus, yuav los mus nqos Suav Toog, Suav Toog thiaj li tib fiav Suav Toog rab ntaj los mus tib txiav rau tus nab zaj dawb ntawd taub hau. Ces ua cas pom tib tug nruab ci laig liab ploog cuag li nplaim taws, ya nrawm nroos sab saum no los mus tib ntaj rau tus nab zaj dawb ntawd caj dab tu nrho. Tus nab zaj dawb ntawd lub taub hau tuaj mus yuav luag txog ntawm Suav Toog, poob nrov poog ncho pa lug rau sab av, tuag kiag ntawm chaw ntawd. Thaum no Suav Toog saib ua cas lub cev tseem nti nti sab tom ntej tod tuaj mus, Suav Toog thiaj rov qab tsa kiag Suav Toog rab ntaj rau puag saum ntuj, rov qab tib ntaj los rau lub cev sab tod nws tu nrho ob peb yam ntxiv. Thaum no Suav Toog saib zoj, tus nab zaj dawb ntawd tuag tiag tiag lawm. Suav Toog mas tso plhuav Suav Toog rab ntaj los mus. Thaum no los Suav Toog yeej raug sab heev li lawm thiab. Ces thaum tus nab zaj dawb ntawd raug Suav Toog muab tua tuag rau ntawd lawm, ces twb pliag zoj ntawd xwb ua cas cov pa huab uas tsaus tsaus ntawd txawm cia li yaj zom zaws pawv zom zaws tag nrho. Ces thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this ntawd xwb ua cas rov qab pom lub hnub rov qab tshwm zuj zus, ci ci tuaj mus lawm. Thaum no Suav Toog mas saib zoj mus rau saum ntuj ua cas pom lub hnub tseem tab tom nyob ntseg ntseg rau puag saum taub hau, tab tom nyob rau yav tav su ntawd ntag. Thaum no Suav Toog ho mam rov qab tig los mus saib rau tus nab zaj dawb ntawm lub cev ua cas ho tsis yog tus nab zaj dawb lawm, ho yog tus yawg Suav lub cev tuag tib tug tau tes taw tu tag, nyim nyab nyim ib qho. Thaum no Suav Toog mam li paub zog hais tias tus nab zaj dawb pem tas ces txawm yog tus thawj tub rog Suav ntawd, nws siv khawv koob txias yees siv ua tus nab zaj dawb ntawd los mus nrog Suav Toog sib tawm tsam xwb. Ces thaum tus thawj tub rog Suav ntawd raug Suav Toog muab tua tuag, Suav Toog yees lawm, Suav Toog mas ua tiag ua tiag nqa Suav Toog rab ntaj, ces rov qab los rau puag tom lawv qhov chaw so, mam li los mus ntsib Vwj Paj Yias. Thaum Suav Toog rov qab los txog ntua rau sab tod, Suav Toog thiaj los hais rau Vwj Paj Yias hais tias Suav Toog twb tau muab tus thawj tub rog Suav ntawd tua tuag lawm. Thaum no kuj ua rau Vwj Paj Yias txaus siab thiab zoo siab heev li. Tab sis tam sim no ces lawv cov tub rog ntawd ces twb tuag tag feem ntau lawm, tsuas tshuav tsawg tsawg leej ces ua nrog Vwj Paj Yias nyob rau tom lawv qhov chaw so sab tod thiab nrog rau Suav Toog lawm xwb. Ces thaum Suav Toog tau muab tus thawj tub rog Suav ntawd tua tuag lawm, Vwj Paj Yias yeej zoo siab heev txaus siab heev li. Ces hnub ntawd ib nyuag chim zog thaum yav tsaus ntuj ntawd, Vwj Paj Yias thiaj txhij kom Vwj Paj Yias ob peb tus tub rog uas tseem nrog Vwj Paj Yias nyob ntawd kav tsij rov qab mus npaj zaub npaj mov, npaj dej npaj cawv kom ntau ntau, los yuav rov qab ua ib pluag kev lom zem, ua ib rooj mov noj, ua kev lom zem, rau qhov lawv tau yeej kob rog ntawd. Ces ib nyuag chim zoj tsaus ntuj ntawd, ces Vwj Paj Yias cov tub rog mus npaj tau zaub tau mov txaus txaus dej cawv ntau ntau, lawv sawv daws thiaj los mus noj zaub noj mov haus dej haus cawv ua kev zoo siab. Ib hmos txog ntua thaum yav yuav kaj ntug ntawd, ces tib co qaug cawv sab sab, ces nyias txawm tsaug zog nyias tag lawm. Ces tag kis kaj ntug tos Suav Toog hnov thiab tsim los mus, ua cas txawm hnov Suav Toog poj niam twb hu Suav Toog kom sawv los noj tshais lawm xwb. Suav Toog mas tsim dheev sawv los mus mos mos qhov muag tag nrho, Suav Toog mas ua zoo saib ua cas ho yog Suav Toog tseem pw nyob rau saum txaj xwb. Suav Toog tig saib kiag ntawm Suav Toog ib sab ntawd ua cas pom tib tug dab tsi ntev ntev, muaj ib txoj khaub hlab coj los qhwv tag nrho nyob rau ntawd, nyob rawv ntawm Suav Toog ib sab ntawd. Suav Toog mas muab qhov ntawd coj los nthuav tsuj tsuab saib ua cas txawm yog tib rab ntaj ntev ntev, muaj peb txoj khaub hlab, ib txoj liab, ib txoj dub, ib txoj dawb, khi nyob rau nram qab tus tw ntaj ntawd, ho tib rab ntaj mas tswm nyoos ntxiag xwb ntag. Thaum no Suav Toog mas ua zoo xav hais tias qhov uas Suav Toog ua npau suav mus pom ntawd mas yeej yuav tsis yog Suav Toog lam ua npau suav nrab ntub mus xwb, yeej yuav tsum yog muaj neeg nyob rau sab tsaus ntuj tuaj mus coj Suav Toog mus ua tsov ua rog tiag tiag rov qab los mus ntag. Suav Toog thiaj tau Suav Toog rab ntaj ntawd nrog Suav Toog rov qab los txog rau saum neej saum no. Es ib tsoom mloog sawv daws, ntu ntawm no los kuj yog ib ntu kuv muab tham los mus ntev tsawv lawm. Kuv kuj yuav muab tham coj los xaus tso tseg li no ua ntej tso. Thaum nej mloog tag lawm vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav tau txais txoj kev lom zem tsis ntau los tsawg los ntawm zaj dab neeg ntawm no lawm. Es thaum nej mloog tag lawm, yog nej ho nyiam kuv Pob Tsuas xeem Yaj uas yog tus tham zaj dab neeg Suav Toog ntawm no, xav thov nej txhua leej txhua tus pab nias like nias share rau kuv daim video ntawm no, pab xa kuv daim video ntawm no mus rau nej tej phooj tej ywg, nej tej niam tej txiv, tej nkauj tej muam tau nrog mloog ua ke, es kom thiaj muaj neeg coob leej ntau tus los mus pom los mus mloog ua ke, los mus txhawb peb Hmoob, ces los mus muab kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no rau nej txhua tus thiab. Es thaum peb pom tias muaj neeg nyiam coob leej ntau tus los mus saib lawm, los peb thiaj muaj siab los mus nrhiav los mus tshawb cov ntsiab lus kom zoo zoo tuaj tham rau peb sawv daws ua ke, tau mloog ua kev lom zem ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Ua tsaug.